Chouche meus ar boutalioù hag ar bolendoù gant traouzé a veze fautet a vichou pa ket stokadenn. A veze laket tout d'agostez e nec'horn eus ar goumanant quoi, e dre ganti e liez. En en tout kus quoi, dre goumanant, mais ça le tout quoi. Hag dervez ar Quasimodo, da zul ar Quasimodo, e veze an diaoul c'hobar e faskou veze lavaret. Dervez ar Quasimodo, an tad a laket eo mer planken. Hag e lakem tout ar boutalioù gant traouzeno, hag ez em pep werpas war a dre da skei warno gamein. Ja. An dra veze ret ar charbloaz. Da zul ar Quasimodo veze gant dre. Peur e mandra. Quasimodo zo val ar pask en tamig martez pemzek dervez peder zizun goude pask. Veze ar zul veze. Veze anvet zul ar Quasimodo. Tu ar veze me e terri tout da boutalioù palaj oude quoi. Gamein. Ar his quoi. Ar planket ar his eo. Da vianad ar bern. Terri de tout, hag e kouezen tout war an douar eno. Tout skalinot. A goude veze laket un traoù da gostez da veze ar vichou dar evit ar Quasimodo bezeu. An traoù da veze fautet pe an terdoret da raok. Veze laket da gostez da war sul ar Quasimodo dare. Penaos e lavarez da zul ar Quasimodo Sul ar Quasimodo. e ma an diaoul o c'hobar e baskou. E veze an diaoul c'hobar baskou. A blamour sanset goude pask. E vez pemp ket dervez hag e hel c'hobar pask. An i veze gebet dervez pask membez quoi. An i veze lakom da verz a legumaj kimenak. De keket e bask. Hag e pat pemp ket dervez war l'er e hel eo bar e bask croaz. Hag er vez paset an pemp ket dervez an i re e bask ne gounte ket. E gounte ket i vi beheret e bask gantan. Setu veze lavaret di war neus eo an diaoul eo re bask ou goude. Ja. Dra mo ket bet klevet. Se veze kreskol deom. Un bien. Mais chouche meus veze bet de stal ar meid war tout a priach veze fautet de se bet laket a gostez pa bloaz. A rez ar bloaz veze lez ket linot da strouez a sevel warno. Goude.